Tere taas, olen Raido Kuusk ja selles videoseerias me jätkame drooni lennuprogrammide koostamist. Kui eelmises videos me vaatasime lähemalt, kuidas drooni puldis saame selle lennuprogrammi koostada, siis nüüd selles videos me teeme järgmise liigutuse, et me avame mõne projekti joonise ja valime sealt välja mõne iseloomuliku joone ja selle iseloomuliku joone eksportime KML-faili, mis on tegelikult üldtuntud Google Earth faili formaat, või vähemasti siis paljud teavad seda läbi selle. Ja selle KML-faili me saame seejärel panna siia droonipuldi sisse, läbi siis mälukaardi. Ja läbi selle KML-faili me saame hõlpsamini koostada ka meid huvitava droonilennuprogrammi, mis siis on korrektses koordinaadistikus. Eeldusel, et see KML-fail on tegelikult tehtud ka õiges koordinaadistikus. Ja siis juba, kui see KML-fail on meil siin puldis, vaatame, kuidas läbi puldi saame seda koostada, seda lennuprogrammi. Ja uues või järgnevas episoodis vaatame juba lähemalt, kuidas siis konkreetselt drooni lennutada, ehk siis läheme objektile. Pöörakeme ka pilgud nüüd arvuti poole ja vaatame lähemalt, kuidas neid tööprotsesse siis teostada. Selle KML-faili loomiseks on mitu võimalust. Esmalt näitan ma Autodesk Civil 3D tarkvaras, kuna projekti info on mulle edastatud just selles formaadis. Oluline, et minu projekt oleks just siin tarkvaras ka õigetes koordinaatides enne kui ma hakkan seda KML-faili tegema. Civil 3D tarkvaras saan seda teha liikudes Toolspace, Settings, teen seejärel joonise pealkirja nimel parema klõpsu, võtan Edit Drawing Settings ja nüüd näen või siis vajadusel muudan koordinaat süsteemi. Hetkel siis Eesti koordinaat süsteem ja sellega on kontrollitud ning väljun dialoogist. Kui ma nüüd suurendan sellele punasele alale, mis siis tähistab uut 2+2 maante lõiku, lühendades ka ühtlasi vahemaad sõidukilomeetrite mõttes Tallinna ning Tartu vahel. Kui ma suurendan seda vaadet, siis oma droonitamise viin ma läbi Tallinna poolses otsas, mis on siin ka märgitud. Lihtsuse huvides on mul selles projekti joonises alles jäetud vaid kõige olulisem info. Ja KML-faili loomiseks on selleks kõige olulisemaks infoks mulle sisuliselt sõidutee telgjoon või osa sellest, mida ma siis parasjagu soovin droonitada. Kui ma suurendan joonist ja teen kliki siin sõidutee telgjoonel, siis panen tähele, et tegemist on cirka 1,4 kilomeetrise lõiguga, ehk siis meetrites siin 1385. Vähendan veidi joonist ja näen, et see algab peaaegu sellest punktist, kus ennist oli siis vana maante. Kui soovin täpsemalt vaadata projekti infobaasil, mis see alguspunkt on, siis võin lähtuda ka piketaasist 405, 75 ja lõpeb see 419, 50. Nii et just sellest lõigust soovin teha ma KML-faili. Ja hiljem droonis koostan ma lineaarse droonilennuprogrammi lähtuvalt sellest telgjoonest ja mõõdistushuvist, mis jääb mõlemale poole telgjoonest ette antud meetrid. Nii et oleks kaasatud sõidude serv, osa kraavi, juba see sõltub meie enda huvist ja vajadustest ja kasutusjuhtudest. Selle faili eksportimiseks KML-failiks kasutan ma käsku Export KML. Seejärel kuvatakse juba dialoog, kus panen paika nimetuse, kirjelduse. Näiteks nimetus on võib-olla mul sõidutee üldine tunnus, lühend ja seejärel kasutan ka piketaaže. See on pigem oluline selle jaoks, et kui ma hakkan neid KML-faile looma nüüd mitme kaupa ja toon need drooni pulti sisse, et ma ka seal neid eristaks. Klikin seejärel Next ja nüüd huvitab mind ainult see telgjoon. Klikin Selected Objects, omakorda plus märgil ja nüüd telgjoonel. Vajutan seejärel Enter. Saan kaasata erinevat lisainfot, hetkel piisab sellest ja vajutan Next. Panen tähele, et automaatselt on seotud koordinaatsüsteem, kuid soovikorral saaksin seda korrigeerida, muuta. Klikin seejärel jälle Next. Saaksin muuta ka kõrguslikku väärtust, kuid hetkel jätan selle nulli peale, ehk siis ma lähtun droonilennu kõrguse juures puhtalt sellest kõrgusmärgist, mis mul parasjagu objektil on, ja klikin Next. Nüüd saan juba näidata KML-faili asukoha. Klikin siin kolmel täpil
ja salvestan selle hetkel näiteks enda desktopi peale. Teen alamkataloogi KML-failide jaoks ja panen tähele, et ma pean ära muutma failiaiendi, võtan siit KML-i ja seejärel panen selle sama nimetuse, mis ka KML-projekti faili nimi oli. Nüüd juba klikin Save nupul ja veel kord ka Export. Klikin Close ja kui ma vähendan Civil 3D akent, siis Drone KML kataloog ning siin sees on mul minu poolt eksportitud KML fail. Nüüd enne, kui ma näitan, kuidas saab seda kasutada drooni lennuprogrammi koostamisel, tahaksin ma veel näidata, et KML faili saad luua ka Google Earth programmis, mis käivitub lihtsalt veebilehitsejas. Seega olen sisse loginud enda Gmaili kontoga earth.google.com ja projektide alt saan aluseks võtta ka mõne olemasoleva joone, näiteks selle sama KML faili, kuid muidugi kui mul seda ei ole, siis ma lihtsalt navigeeriksin sellesse asukohta, kus ma seda lennuprogrammi soovin läbi viia. Alus graafika olemasolul on mul lihtsam ja ka ehk täpsem alustada. Klikin New Project, Import KML file from computer ning nüüd valin selle KML faili, Open ja sektsioonis Model on mul olemas ka see polulain. Kui ma suurendan selle asukohta, siis näen seda ka siin, selles samas lõigus, kus ma seda ka loodan näha. Ehk siis 1,3 kilometrit pikk. Kui ma peaksin aga soovima nüüd seda täpsustada või ka asendada, siis saan klikida New Feature, Draw Line or Shape. See on vajadusel suurendada ning panna selle aerofoto järgi paika täpne joon või ka maa-ala, sõltuvalt nüüd sellest, millist drooni lennuprogrammi soovin koostada. Ehk siis, kui eesmärgiks on näiteks lineaarne, joonel baseeruv, siis kasutan joont. Kui aga soovin teha näiteks 3D photogrammetry, siis peaksin looma kinnise perimeetri. Ma ei hakka seda joont hetkel siin lõpuni viima, kuid enteriga saab selle siis lõpetada, salvestada meelepärase nimetusega, kuvatakse see ka siin nimekirjas ja hiljem on võimalik seda joont või ala eksportida KML failiks. Väga lihtne. Meie aga liigume nüüd juba drooni puldi juurde, et vaadata, kuidas seda KML faili saame siis puldis kasutada uue lennuprogrammi koostamisel. Hetkel kasutan mina DJI Phantom 4 RTK drooni ja sellel on mälukaardi pesa paremal pool servas. Ja seda siis mikro SD kaardina. Tegemist on selle sama kaardiga, mis käib ka drooni sisse. Aga võiksin kasutada ka teist kaarti, seejärel kasutades adapterit, panen selle kaardi arvutisse ja nüüd juba toimetan faili kopeerimisega. Ehk siis, olles võtnud SD-kaardi, mida saan siis panna puldi sisse, pean tootjapõhiselt sellele SD-kaardile kindlasse kataloogi paigutama KML-faili. DJI Phantom 4 drooni juures on selleks kataloogiks DJI, ehk siis loongi ise sellise nimetusega kataloogi, seejärel alamkataloogi, KML, ja nüüd tõstan selle eelnevalt loodud KML-faili lihtsalt siia kataloogi. Nüüd võin juba mälukaardi enda arvutist eemaldada ja seejärel liigume juba droonipuldi juurde. Olles käivitanud droonikontrolleri, tuleb mul esmalt see KML-fail importida droonikontrollerisse, nii et ma näen, et mälukaardil on mul hetkel üks KML-fail ja lihtsalt import. Seejärel klikin Start nupul vastava KML-faili kõrval ja alustan ühtlasi ka drooni lennuprogrammi koostamisega. Panen tähele, et minu sõidude telgioon on täpselt samas koordinaadistikus ehk siis õiges kohas. Klikin nüüd Edit nupul ja nüüd hakkan ma paika panema täpsemat lennuprogrammi ulatust, mis siis jääb mul vasakule ja paremale poole antud telgioonest. Hetkel ma olen mõõtnud projekti jooniselt, et see võiks olla circa 27 meetrit. Teen täpselt seda sama ka paremale poole. On selge, et selle alalaius on puhtalt seotud sellega, mida me ja kui palju me mõõdistada tahame. Nüüd panen paika juba ka lennukõrguse. Antud juhul võtan selleks 30 meetrit.
Seejärel liigun edasi juba kaamera seadete juurde. Esmalt valin taas, kas ma lendan pilves või päikeselise ilmaga ning panen paika ka kaamera nurga. Kasutan taas -60 kraadi. Salvestan kaamera seaded ja seejärel vaatan ka, mis on minu piltide ülekatte ning seadistan mõlemad 80%. Olles need põhiseadet paika pannud, näen ma ülaservas ka, kui palju on minu lennu aega. Ja kui peaks selguma, et mul ei ole piisavalt akkusid, siis ma üldjuhul vähendan näiteks veidikene seda ülekatet. 70% peaks olema ka täiesti piisav. Hetkel kasutan 75% ja minu lennu aeg on sellisel juhul 70 minutit. Ma rihin seda 70 minutit enne kõike seetõttu, et mul on hetkel 4 akut. Ja iga aku kestvus on circa 20 minutit, nii et mul jääb ka väike varu. Nüüd juba salvestan lennuprogrammi ja tüüpiliselt annan ma mõne iseloomuliku projekti lühinime kui tunnuse ja lisan ka telgjoone iseloomulikud punktid. Lisan ka lennu kõrguse ning seejärel salvestan juba enda lennuprogrammi. Sellega olen edukalt lennuprogrammi koostanud ning võin redigeerimise režiimist väljuda ja käivitada juba objektil vastav lennuprogramm. Lennuprogrammi saan käivitada Fly-nupust. Ma täpselt sama teeksin ma ka siis, kui ma soovin näiteks seda lennuprogrammi redigeerida. Mis iganes see põhjus on, võib-olla ma soovin muuta näiteks vasakule ja paremale poole jäävat ala, võib-olla vähendada seeläbi ka lennuminuteid. Igal juhul ma klikin siis selle projekti ala peal, küsitakse üle, kas ma soovin redigeerida ja nüüd avanevad täpselt need samad seaded, mis ka siis enne, kui ma seda projekti hakkasin nullist koostama. Muulgas saan klikkida ka previous nupul ja siin saan muuta näiteks vasakule ja paremale poole jäävat lennuala. Hetkel ma väljun sellest režiimist. Klikkides uuesti save nupul. Ja väljun ka programmist. Sellega oleme edukalt lõpetanud KML faili baasil lennuprogrammi koostamise, mille saime projektioonisest. Nüüd ei olegi muud, kui et pakime asjad kokku ja läheme ehitusobjektile, et teostada need mõõdistused. Kui sa aga ei jõua nüüd järgmist osa ära oodata, siis klikki kindlasti subscribe nupul ja sa saad teavitusi, kui ma olen selle uue video üles laadinud. Peatse kohtumiseni!